So let's start with the environmental chemistry के PYQs, which is a very important chapter. Okay. Now the question was asked in 2022 about air pollution, that the pollution due to the oxides of sulfur gets enhanced due to the presence of. It is definitely enhanced due to particulate matter and hydrocarbon. बाकी दो मुझे पता नहीं, तो A और C तो ऑप्शन में आने ही चाहिए. A और wait a minute, A और C नहीं, A और B. Hydrocarbons are precursor for photochemical smog, not for here, but A and B. A and B should be in option. A and B. तो आपको कहाँ दिख रहे हैं A and B? Here B is there, A है, इधर A है. तो फर्स्ट ऑप्शन में ही आपको A B दिख रहे हैं, because I am sure that particulate matter and ozone in the troposphere enhances the oxide sulfur oxide का reaction. Okay, SO2 से SO3 जाने में वो मदद करता है, catalyzes. particulate matter और ओजोन तो पक्का है. हाइड्रोकार्बन्स नहीं आएगा, हाइड्रोजन पेरोक्साइड दिया है अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन. ओके, तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी आप याद कर लोगे. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? मैच द कॉलम. ओके, मैच द कॉलम. SO2, O2 एंड SO3. अभी हम लोग ने देखा ट्रोपोस्फेरिक पॉल्यूशन की वजह से होता है क्या, ये ओजोन में, ट्रोपोस्फेरिक ओजोन पॉल्यूशन के बीच में. HOCl, क्लोरीन रेडिकल, इट इज वेरी वेरी रिलेटेड विद ओजोन डिप्लीशन. क्लोरीन रेडिकल, HO2 मतलब क्लोरीन रेडिकल, इट इज रिलेटेड विद डिप्लीशन ऑफ ओजोन. नाउ calcium carbonate H2SO4 gives calcium sulfate and water and CO2. This is very very related with acid rain, because calcium carbonate of Taj Mahal is converted due to acid rain of acid, मतलब SO3 जो आपका बनता है ऑक्साइड ऑफ सल्फर gets मतलब during rain it gets converted due to thunder and lightning into H2SO4 and gets converted and causes acid rain. And NO2 gives NO and O. It is a part of smog which is responsible for photochemical smog. तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? D का 2, A का 4, D का 2. A का 4, D का 2. तो ऑप्शन नंबर B वुड बी अ करेक्ट आंसर. ऑप्शन नंबर D. बाकी किसमें मुझे नहीं दिख रहा है कोई भी डिजायर्ड ऑप्शन. तो B का 3 क्लोरीन फॉर ओजोन डिप्लीशन एंड C का 1 फॉर C का should be 1 for acid rain. Okay, which of the following the one that is not a greenhouse gas? Which one is not a greenhouse gas? Methane is a greenhouse gas, sulfur dioxide, nitrous oxide, ozone. Which of the following is not a greenhouse gas? Sulfur dioxide is not a greenhouse gas, nitrous oxide NO, O3, CH4, CO2, these all are greenhouse gases. अगर आपको सल्फर डाइऑक्साइड और O2 ये सब दे दे, water molecules, these are not greenhouse gases. Which oxide of nitrogen is not common pollutant introduced into atmosphere both due to natural and human activities? Which of the following is not a pollutant? देखो, NO is a pollutant. NO is definitely a pollutant over here. Okay. N2O5 is rather not a pollutant. N2O and NO2, these are the oxides which get converted into NO and cause pollution. Okay, NO2 and N2O can get converted into NO and cause pollution. हम लोग ने अभी देखा photochemical smog में यूज होता है. N2O5 is rather stable and it is not a pollutant. Okay. Okay, it's asked not a common pollutant na. Which of the following is not a cause of a component of not a common component of photochemical smog? Ozone is there, acrolein is there, peroxyacetyl nitrate, pan is there. Okay, pan is also there. The D, CFCs is not a part of. CFC is ozone depletion में आता है. CFC is not a part of photochemical smog generally. Okay, which one of the following statement regarding photochemical smog is not correct? Not correct. Carbon monoxide does not play any role in photochemical smog. Photochemical smog is an oxidizing smog. Yes, it is true. Photochemical smog is formed through photochemical reaction involving solar energy. Yes, it is also true. Photochemical smog does not cause irritation of eye. It is very very wrong, very very wrong, because we know pan and O3 are powerful eye irritants. NCERT में दिया है pan and O3 are powerful eye irritants, तो ये फॉल्स हो गया. और कार्बन मोनोऑक्साइड का इसमें कुछ भी रोल नहीं है. दिस इज ट्रू. आई वॉज लिटिल डाउटफुल, बट देख जैसे ही हमें एक नेगेटिव आंसर पता चल जाता है ना, तो आपको दूसरे ऑप्शन में जो डाउट है उसका रीजन अपने आप दिमाग में आ जाता है. इसीलिए कार्बन मोनोऑक्साइड कोई भी रिएक्शन में फोटोकेमिकल स्मोक में कोई भी नहीं आता है कार्बन डाइऑक्साइड. जैसे कि आपका फोटोकेमिकल स्मोक फॉर्मेशन में O2, O3, O, NO, NO2 ये सब यूज होगा. Okay, this would be combined, and the final photochemical smog would contain pan, acrolein, ozone and nitrous oxide and compounds. Okay, this would be the final component of the photochemical smog, but carbon monoxide has nothing to do with it. Okay, and
they have given a very wrong statement in option number D that it does not cause eye irritation in throat. Eye irritation and throat irritation it causes. Greenhouse effect is because of presence of gases which in general are strong infrared observer in the atmosphere. It is very very true. Infrared observer कौन है? CO2. Greenhouse gases CO2, methane and etc. CO2, presence of CO2 only in atmosphere? No. Presence of O3 and CH4? No. NO2 and chlorofluorohydrocarbons? No. The सबसे best answer is A. Which of the following are hazardous pollutants present in the automobile exhaust? Automobile exhaust has NO2 which is not hazardous, N2. Oxides of nitrogen, yes it is hazardous. Carbon monoxide, yes it is hazardous. तो आपका ऑप्शन नंबर 2 और 4th would be the answer. CH4 saturated methane is nothing to do with it. Okay. Now, next question is soil and water pollution. Okay, which of the following is not true about acid rain? Its pH is less than 5.6. नॉर्मल एसिड का pH, नॉर्मल रेन का pH होता है 5.6, उससे लेस हो गया तो एसिडिक हो जाता है. ओके, इट इज ट्रू. ड्यू टू द रिएक्शन ऑफ SO2, NO2 and CO2 with water causes no damage to monument of Taj Mahal. It is a very very wrong statement. It causes monument का damage or it is harmful for plants because it destroys chlorophyll. Okay, it destroys chlorophyll and eventually the plant dies. And it is also true second statement. But ये तो no damage to monuments like Taj Mahal is a very wrong statement, क्योंकि अभी हम लोग ने पढ़ा calcium sulfate of calcium carbonate of Taj Mahal marble का calcium carbonate gets damaged due to presence of the acid rain. Okay, liquefied gas that is used in dry cleaning along with a suitable detergent is liquefied gas which is used as dry cleaning. Dry cleaning में आजकल CO2 is in a major use. Okay, CO2 बहुत ज़्यादा यूज़ होने लगा है. पहले आपका ये यूज़ होता था H2O2, but nowadays CO2 is a major dry cleaning agent. Which of the following forms a sink of CO? Carbon monoxide sink is formed by microorganisms present in soil, oceans, plants and hemoglobin. It is microorganism which forms a sink for CO. It is out of NCERT syllabus, but then also roasting of sulfides gives X gas by as an byproduct. Roasting gives SO2 gas. Okay, ये तो आपको पता ही नहीं चाहिए. आप इतना पूरा पढ़ोगे नहीं भी, आपको रोस्टिंग देता है SO2 gas. The colorless gas which is choking which with choking smell of burnt sulfur and caused great damage to respiratory organs as a result of acid rain भी बोल दिया. अभी तो SO2 ही आना चाहिए आपके दिमाग में. Aqueous solution is acidic. Obviously aqueous solution is acidic as a reducing agent and its acid can never be isolated. The X is. It is a very very good question. क्योंकि SO3 से बनाओगे, इसका aqueous solution H2SO4 बनेगा, इसका aqueous solution H2SO3 बनेगा. So it can never be isolated and it is a part of acid rain, acidic in nature. आपको रोस्टिंग ऑफ सल्फाइड से X गैस निकलता है तो SO2 ही निकलता है, ये आपको ध्यान में रखना है. SO3 नहीं निकलता, SO2 is released. ओके, मेटलर्जी का कंसेप्ट यूज हो गया यहाँ पे. Which of the following statement is not true? Not true. Dissolved oxygen in cold water can reach a concentration up to 10 ppm. Clean water have a BOD value of 5 ppm. Fluoride deficiency in drinking water is harmful. Soluble fluoride is often used to bring about concentration up to 1 ppm. When the pH of rainwater is higher than 6.5, it is acid rain. See, मुझे सब स्टेटमेंट पढ़ के लग रहा था हाँ ये राइट हो सकता है, बट लास्ट वाला स्टेटमेंट तो कतई गलत है, क्योंकि एसिड रेन बोला है. 6.5 तो आपका अल्कलाइन हो गया ना. एसिड रेन के लिए पीएच ऑफ रेन वाटर शुड बी एसिडिक. आपका नॉर्मल रेन वाटर का पीएच इज 5.6, उससे भी ये अल्कलाइन हो गया 6.5. सो दैट इज वेरी रॉन्ग. एसिड रेन के लिए 5.6 से कम होना चाहिए आपका पीएच शुड बी लेस देन 5.6. सो इट इज अ पार्ट ऑफ एसिड रेन. सो द थर्ड डी ऑप्शन इज गलत. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट ट्रू? pH of drinking water should be between 5.9 to 9.5. Concentration of dissolved oxygen below 6 ppm is good for growth of fish. 6 ppm के नीचे fishes die. 6 ppm के नीचे ये NCERT में दिया है. 6 ppm is the lowest of मतलब ग्रोथ के लिए लोएस्ट पॉसिबल कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन. DO क्या है? डिजॉल्व ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन अगर बिलो 6 ppm है, दैट इज नॉट गुड फॉर दिस. तो 14 का बी वुड बी द करेक्ट आंसर. Clean water has less than 5% ppm BOD. Yes. Oxides of sulfur, nitrogen, carbon are most widespread air pollutant. Yes, it is true. Okay. क्योंकि अभी हम लोग ने इधर भी देखा, देखो oxides of sulfur, nitrogen, CO react with water to form acid rain. Green chemistry means such reactions in which produce color due to reaction, reduce the use and production of hazardous chemicals. Yes. Are related with the depletion of ozone. Study the reaction of plant. सब के सब आउट ऑफ सिलेबस, मतलब आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट. 6 + 1 = 9. 6 + 1 = 12. 12 + 1 = 16. 16 + 1 = 24. 24 + 1 = 26. 26 + 1 = 28. 28 + 1 = 32. 32 + 1 = 36. 36 + 1 = 38. 38 + 1 = 42. 42 + 1 = 44. 44 + 1 = 46. 46 + 1 = 48. 48 + 1 = 49. 49 + 1 = 51. 51 + 1 = 52. 52 + 1 = 53. 53 + 1 = 54. 54 + 1 = 55. 55 + 1 = 56. 56 + 1 = 57. 57 + 1 = 58. 58 + 1 = 59. 59 + 1 = 60. 60 + 1 = 100. 100 + 1 = 200. 200 +
ये बोल रहा है ग्रीन केमिस्ट्री के बारे में, तो प्लांट्स, कुछ बच्चे लोग बोलेंगे प्लांट्स के बारे में, नहीं, इट इज टू रिड्यूस द यूज ऑफ प्रोडक्शन ऑफ हजार्डियस केमिकल्स। ग्रीन केमिस्ट्री इज अबाउट कि ऐसा रिएक्शंस कराओ कि जो हमें बाय प्रोडक्ट में मिलेगा वो भी यूजफुल हो। बाय प्रोडक्ट शुड नॉट बी हार्मफुल फॉर द नेचर। जो भी रिएक्शन करा रहे हो ऐसा रिएक्शन कराओ ताकि आपको बाय प्रोडक्ट जो मिला वो भी यूजफुल हो, सो दैट यू कैन reduce the production of hazardous chemicals and hazardous byproducts that cannot be eliminated from the environment. So here we have completed environmental chemistry. बहुत छोटा चैप्टर है but it is very scoring. If you read the NCERT twice or thrice you can get all the correct answers. Okay, तो यहाँ पे आपका ये खत्म होता है।